Sawadee Thank you to be here. Thank you East Spring. Thank you TTB. Thank you distinguished guests, ladies and gentlemen, for attending this presentation. Yeah. Okay. ค่ะ My name is David. I come from Singapore. I head up the investment team in Southeast Asia, and I'm going to talk about the TTB Smart Portfolio to you today. Without further ado, these are the three main topics I'm going to talk about: Amundi Asset Management, who we are and what we do. Second point, most important point, is TTB Smart Portfolio. Why is this suitable for you? And thirdly, I'm going to summarize everything in about a few minutes. Yeah. โอเคค่ะวันนี้คุณเดวิดมาด้วยพลังอันเหลือล้นนะคะเพื่อจะให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะว่าความเป็นคอพอร์ตนะคะของ TTB Smart Port เป็นอย่างไรแล้วก็คุณเดวิดนั้นบินตรงมาจากสิงคโปร์เลยนะคะจะมาบอกเล่าเรื่องราวที่อมุนดีนั้นบริหารจัดการตัวของ TTB Smart Port ตัวนี้ให้นะคะเดี๋ยวเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรและตื่นเต้นขนาดไหนเดี๋ยวรอฟังไปพร้อมกันเรียนเชิญค่ะครับ Alright so Amundi Asset Management who we are a global asset manager. We are number one in Europe. We are top 10 in the world. And we have 35 representations across the globe with more than 4,500 employees across the world. And this is what we are. We have 100 million retail clients under our care. We have more than 1.9 trillion euros of assets under management. And retail is in our DNA.Right? And you can see the charts here exactly what we represent. โอเคค่ะอามุนดิคือใครนะคะอามุนดิต้องบอกว่าเป็นฟันเฮาส์นะคะที่มาจากยุโรปนะคะเป็นเบอร์หนึ่งในยุโรปนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมี asset under management นะคะเกือบ 2,000 ล้านยูโรนะคะและที่สำคัญสิ่งที่เมื่อสักครู่คุณเดวิดบอกไว้นะคะเราเน้นเรื่องของรีเทลในการดูแลลูกค้าส่วนบุคคลทุกท่านให้สามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างสบายใจไปพร้อมกันนะคะด้วยความเชี่ยวชาญความชำนาญนะคะของออฟฟิศของอามุนดิเองที่มีกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศแล้วก็ถือว่าเป็นฟันเฮาส์ระดับโลกอีกเจ้าหนึ่งนะคะOkay, TTB Smart Portfolio. Before I go on to talk to you about TTB Smart Portfolio, as individuals, we have our concerns. What are some of our concerns? These are some of our concerns today. How will the government policies impact you? China's PBOC, China's fiscal expansion policy, India, inflation, central rates, Fed. These are the policies that will affect you. What about election? Next week, Thailand is going to have an election, right? We already have. Yeah, I know. But we're going to have the Prime Minister. Right, the Prime Minister, right? Thank you very much. Yes, okay. And then you have U.S. presidential election next year. How is this going to impact global economy? How is it going to impact inflation? Would there be a trade tension between U.S. and China, right? And then you talk about where are the risks? Russia and Ukraine. Will China invade Taiwan? What about North Korea? What about USA and China? Will there be additional trade tariffs? โอเคอันนี้เป็นแน่นอนการลงทุนมีความกังวลอยู่ตลอดเวลานะคะนี่เป็นเรื่องราวความกังวลที่ทุกคนรู้กันดีความกังวลเรื่องของ government นะคะรัฐบาลจะเข้ามาคุมกฎในจีนเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะคะเรื่องของผลกระทบทางการเมืองในบ้านเราจะเป็นอย่างไรนะคะหรือว่าความเสี่ยงรัสเซียยูเครนตอนนี้สรุปเขาจะเอายังไงกันดีความเสี่ยงความกังวลมันอยู่กับเราในฐานะที่เป็นนักลงทุนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะAnd most important thing is when you put your money in an asset manager, when you put your money in any bank, is it safe? If you put your money in Silicon Valley Bank last year, you are not getting your deposits back. So primary capital preservation is number one rule of the game in today's environment. Okay. And how do I accumulate my wealth? How do I grow my wealth, especially if inflation is so high? How do I protect my wealth and preserve my legacy for my children, my grandchildren, my great-great-grandchildren? How do I do that in today's environment? นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคนก็จะกังวลอีกค่ะว่าแล้วถ้าเราไปเอาเงินไปฝากให้มืออาชีพอย่างคุณเดวิดแล้วก็พี่ๆท่านอื่นบริหารจะปลอดภัยไหมนะเงินเราจะอยู่ครบไหมนะรวมไปถึงเราจะสามารถเขาเรียกว่ารักษาความมั่งคั่งที่เราทุ่มเททำงานมาแล้วจะส่งต่อความมั่งคั่งเหล่านั้นให้กับลูกหลานเหลนหลนของเราต่อไปในอนาคตได้หรือเปล่านะคะและเลกาซีของเราที่สร้างมามันจะอยู่ได้ต่อไปหรือไม่อันนี้มันเป็นคอนเซิร์นที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ And then if you know all this then how do you diversify? What do I do with my money that I earn? How do I invest the stocks or the bonds? How do I select fund managers? How do I rebalance? Do I rebalance on a daily basis, monthly basis?
Do I rebalance on a geographical basis? Do I stay in cash? Inflation is so high. And how, if I will stay in cash, do I put into US dollars or do I stay in Thai baht? Or do I put into Singapore dollars? What are the good strategies out there? What are the good products out there? You heard from JP Morgan, very good global dividend yield stocks, stable income, right? Dividend growth. You heard about BlackRock on technology. These are good names. So how then do you select all the different funds out there to be a good, concentrated, and at the same time diversified portfolio for you to generate that kind of income, that kind of preservation of capital, that kind of growth, and pass it on to your future generation for legacy purposes. โอเคพอรู้แบบนี้แล้วสิ่งที่เราก็คิดกังวลต่อไปค่ะแล้วเราจะกระจายความเสี่ยงเหล่านี้อย่างไรไอ้ความเสี่ยงที่มันมีอยู่เยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะแล้วเราจะไปเลือกยังไงล่ะว่าน้ำหนักในการลงทุนของเราควรจะไปอยู่ตรงไหนอยู่ที่ใครให้บลจ.ไหนบริหารด้วย strategy แบบไหนดีนะคะกองทุนดีๆในโลกนี้ก็มีเยอะแยะมากมายแต่กองไหนล่ะที่จะเหมาะกับโจทย์และเป้าหมายของเรามากที่สุดในช่วงเวลาที่เราอยากจะรักษานะคะความมั่งคั่งและส่งต่อความมั่งคั่งนี้ให้กับลูกหลานของเรานะคะวันนี้เนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้คุณเดวิดจะเอาคำตอบนั้นมาฝากให้ค่ะ And if you know all this, do you have the time? It's best that you spend your time doing what you do best, looking after your children, looking after your grandchildren, looking after your business, grow your business, right? Let all this investment decision, asset allocation, pass it on to the professionals. We'll do the asset allocation for you. So this is what TSB Smart Portfolio is all about.สิ่งที่ทุกท่านเมื่อสักครู่คุณเดวิดได้บอกไปถึงแม้เราจะรู้และเรามีเขาเรียกมีความสามารถในการทำได้แต่เรามีเวลาหรือเปล่านะคะคำถามคือสิ่งนี้แล้วถ้าเราไม่มีเวลาจะดีกว่าไหมถ้าเราเอาสิ่งเหล่านี้ไปให้มืออาชีพที่เขามีความเชี่ยวชาญบริหารจัดการแทนและนี่คือคำตอบที่เกิดขึ้นสำหรับ TTB Smart Port เมื่อตอบโจทย์ให้กับทุกท่านนั่นเองค่ะ So on the horizontal axis is your expected risk. This is the part that we have aggressive risk, very high risk.And on the extreme end here, you have very low risk. Vertical axis is your expected return. So if your risk profile is very conservative, you dare not take risk. This TSP in fixed income. If you're a very risk-aggressive person, I dare to take a lot of risk because these are my excess cash. I don't need this money. If I can lose this money, it's fine. You then select the risk profile that is very high. And this one is 100% invested in equities. In between is the range. In the center is 50-50. อันนี้คือหน้าตานะคะของคำว่า TSB หรือว่า TTB Smart Port นะคะ TSP ที่คุณเดวิดเล่าให้ฟังเรามี5ระดับความเสี่ยงนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเงินเราสบายนะคะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้และรับความเสี่ยงได้เต็มแม็กซ์นะคะไปนู่นเลยอะค่ะ TSP 5 นะคะ Go Getter ถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเราความเสี่ยงรับได้จำกัดนะคะเราก็มีระดับให้เลือกนะคะแกนข้างล่างนี้ก็คือเรื่องของความเสี่ยงที่เรารับได้ความเสี่ยงต่ำก็ไป Fixed Income 100% แต่ว่าในการที่เราจะอยู่ใน Fixed Income 100% หรือ Equity 100% ก็ตามเนี่ยเขาก็จะไปกระจายการลงทุนที่เหมาะสมที่สุดที่ดีที่สุดให้กับเราอยู่ดีส่วนระหว่างตรงกลาง2 3 4นะคะเรารับความเสี่ยงได้มากขึ้นขนาดไหนก็มีทั้ง5โมเดลพอร์ตที่ตอบโจทย์ทุกท่านได้เช่นกันค่ะ Thank you 2 3 4 Yes 2 3 4 right Okay Yes wow Right So these are the features of this very simple features of this portfolio. It is a diversified multi-assets, meaning it invests in equities, fixed income, private debt, private equities, alternatives, as well as different kind of currencies. It is actively managed. We don't just buy and sit down there and do nothing. We are looking at different kind of topics, different kind of themes, different kind of sectors, different kind of geographies, okay, actively managed. And because it's diversified, it's global, you're not just exposed to Thai, as in Thai fixed income or Thai equities. You're also exposed to foreign investments, okay? And we select the best of the best. This fund don't just invest in Amundi products or Amundi strategies. This fund invests in products that is manufactured by JP Morgan, the products that is manufactured by BlackRock, the products that is manufactured by Eastspring. We select the best fund and put everything into these portfolios. Key feature สำคัญนะคะของ TTB Smart Port ก็คือ
4 อย่างแรกนะคะเป็นการกระจายความเสี่ยงในหลากหลายสินทรัพย์เรียกว่าทุกสินทรัพย์นะคะไม่ว่าจะอยู่ในสินทรัพย์ไหนที่ลงทุนได้เขาจะเอามาพิจารณามาจัดพอร์ตสร้างพอร์ตให้มันเหมาะสมกับระดับความเสี่ยงและผลตอบแทนที่คาดหวังจากทุกท่านนะคะอันที่2ไม่ได้กระจายแล้วอยู่เฉยๆแต่เป็น active management นะคะเป็นการบริหารจัดการกองทุนแบบ active ให้สอดรับกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปอันที่3ค่ะ universe ใหญ่มากนะคะไม่ใช่แค่ลงทุนแค่ส่วนของประเทศไทยเท่านั้นแต่คือ solution ที่จะทำให้ทุกท่านนั้นสามารถกระจายการลงทุนได้ทั่วโลกในทุกสินทรัพย์นะคะและส่วนสุดท้ายค่ะไม่ได้หมายความว่าอามุนดิบริหารแล้วต้องลงทุนในกองทุนที่เป็นของอามุนดิอย่างเดียวเขาบอกว่า product หรือกองทุนที่เขาลงทุนนั้นมีของ JP Morgan นะคะมีของ BlackRock มีของทุกค่ายแต่เขาไปคัดสรรกองที่ดีที่สุดเป็น base of the class นะคะในแต่ละประเภทสินทรัพย์เพื่อมาให้คุณนั้นลงทุนอยู่ในพอร์ตเดียวแบบง่ายๆเป็น one stop solution นั่นเองค่ะ Yes one stop solution Okay this is a chart in the year 2022 in the year 2022 From 1973 to 2022, over the past 50 years, it's a 60%, 40% allocation, 60% into fixed equities, 40% into fixed income. This is a portfolio of the 50 years, 10 years of the 50 years of this portfolio, 60% in equities, 40% in fixed income, generated negative returns. The balance 40 years, this portfolio, multi-asset portfolio, generated positive returns. And 2022 is similar to 2008, the global financial crisis. It's the only 2 years that has generated negative returns of 15 to negative 20%. โอเค I see แต่นี้มาพูดถึง performance เขานะคะอันนี้ก็เป็นพอร์ต 60-40 เสี่ยงระดับกลางๆนะคะ60 อยู่ในหุ้น 40 อยู่ใน fixed income นะคะเขาบอกว่า 50 ปีไทม์ไลน์50 ปีที่ผ่านมานะมีเพียงแค่ 10 ปีเท่านั้นที่ผลตอบแทนเขาติดลบและมีแค่ 2 ปีเท่านั้นนะคะที่ผลตอบแทนติดลบมากกว่า 15% นั่นก็คือปี 2008 ที่เกิด Hamburger Crisis แล้วก็ปี 2022 ที่ผ่านมานะคะ So remember 10% or rather 10 years out of 50 years, a multi-asset portfolio generated negative returns. 40 out of the 50 years generated positive returns. This one tells you of the negative and positive returns, the negative years. Fixed income has got 5 years of negative returns. Equities has got 10 years of negative returns. Okay. อันนี้เป็นภาพที่เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาย้ำนะคะว่า50 ปีไทม์เฟรมนี้มีแค่10 ปีเท่านั้นที่ผลตอบแทนติดลบอีก40 ปีผลตอบแทนเขาทำเป็นบวกได้นะคะและถ้ามองย้อนกลับไปมองเขาเรียกสโคปเข้าไปในแต่ละสินทรัพย์นะคะบอนด์หรือว่าฟิกซ์อินคัมเคยให้ผลตอบแทนที่ติดลบเนี่ย5 ปีนะคะในขณะที่หุ้นให้ผลตอบแทนติดลบ10 ปีด้วยกันนะคะแล้วก็ปี 2022 เนี่ยแหละค่ะลบทั้งหุ้นทั้งบอนด์นะคะเป็นปีที่สุดยอดแห่งความท้าทายแต่สังเกตไหมคะว่าพอเอามาผสานรวมกันภายใต้โซลูชันของอามุนดิแล้วจะเห็นว่าผลตอบแทนที่ติดลบตรงเนี้ยนะคะมันดูจะดีกว่าภาพรวมของตลาดที่มันเป็นไปค่ะ Even in the year 2008 global financial crisis, okay, only equities has got negative return, fixed income positive return. But last year is the only year out of 50 years, 1 year, 2 asset classes negative returns. That was last year. Yes นะคะ Yeah. very challenging one ก็เขาบอกว่านี่ขนาดปี 2008 เกิด Hamburger Crisis หุ้นก็ให้ผลตอบแทนติดลบอันนี้ทุกคนรู้บอนด์รอดนะคะแต่ว่า 2022 ที่ผ่านมาถือว่าเป็นปีสุดยอดแห่งความหฤหันนะคะทั้งหุ้นทั้งบอนด์ติดลบอย่างที่ได้บอกไป So if you are using history as a guidance, if you invest in a global financial crisis in 2008, you have made a lot of money. Right? And 2022 is the only year out of 50 years that both asset classes has got negative returns. What are the odds of that happening again? I think it's very, very low. Maybe for the next 50 years. I don't know, but this is my guess. โอเคเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นrare item นะคะที่จะเกิดขึ้นได้ที่ทั้งหุ้นทั้งบอนด์ติดลบนะคะแต่ก็โอเคไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าแต่สำหรับมุมมองส่วนตัวของเขาเองเขามองว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นมันน้อยมากอาจจะเป็นแบบอีกใน50 ปีข้างหน้าอาจจะเกิดขึ้นอีกสักครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะคะ Okay.
Now, all of us has got different objectives. All of us. I'm young. I want to save money for my retirement. Some of you are older already. You have already got enough in retirement, so you may take a lesser risk approach. So your objective could be leaving behind legacy for your children and grandchildren. All of us got different objectives. And this fund allow you to look at your risk, and then from there, decide what kind of objective meets your risk profile, and then from there, we select this portfolio based on your risk and return objectives. ทุกคนมีเป้าหมายที่ต่างกันนะคะแล้วก็มีภาระแล้วก็มีบริบทที่แตกต่างกันไปค่ะดังนั้นเนี่ยนะคะกองทุนนี้เนี่ยจะหยิบเอาเป้าหมายของคุณความเสี่ยงของคุณมาเป็นตัวตั้งแล้วก็ดีไซน์ดูนะคะว่าความเสี่ยงของเราเหมาะกับระดับไหนและจะมีกับตัวของเป้าหมายที่เราวางไว้คือสร้างผลตอบแทนตามเป้าหมายที่เราวางไว้ได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่เราดีไซน์กองนี้เนี่ยนะคะทาง TTB Smart Port ดีไซน์ออกมาเป็น5 level นะคะของระดับความเสี่ยงที่จะตอบโจทย์ทุกท่านได้นั่นเอง So we talk about all the returns, but these are some of the risks I put out there, all right? Some of the risks, geopolitical tensions, banks collapse, asset managers closing down, UBS, Credit Suisse, all these things are out there. All the risks are out there. What you want is, number one, preservation of your capital, that you do not lose your capital, all right? And this portfolio will provide you the comfort and security because it's a diversified, multi-asset portfolio in order to suit your risk and return. สิ่งที่เมื่อสักครู่คุณเดวิดเอามาโชว์คือข่าวร้ายความเสี่ยงทั้งหลายที่เกิดขึ้นอยู่ในระบบเศรษฐกิจของเรานะคะแต่สิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องมีเลยค่ะคือการรักษาเงินต้นไว้นะคะซึ่งกองนี้เนี่ยจะออกแบบมาเพื่อให้คุณนั้นมีความสะดวกและความสบายใจที่จะทำให้เงินต้นของเราเนี่ยยังสามารถรักษาได้อยู่ในระดับที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะเพราะว่ามันเป็นการกระจายการลงทุนไปทั่วโลกในทุก asset class นั่นเอง And diversification is the only free lunch. In property investment, we talk about location, location, location. In investment, we talk about diversification, diversification, diversification. This TSP portfolio invests in 4 major asset classes: equities, fixed income, alternative, as well as currencies. Okay, within each asset class, you have to select where you want to invest. Is it global, or is it regional, or is it Thailand? If you want to invest in equities, which are the sectors you want to invest? Consumer, technology, electric vehicle. And then what are the themes today? We talk about AI, ChatGPT, thematic. Do you want to buy large cap? Or do you want to buy small cap? So within equities, there are so many things that's going on. Similarly, on fixed income, do you want to buy high yield? You want to buy investment grade? You want to buy sovereign? You want to buy 1 year? You want to buy 2 years? You want to buy 5 years? You want to buy 10 years? How then do you decide all these things? ต้องบอกว่าตัวของการกระจายความเสี่ยงนะคะเอาคีย์สำคัญในพอร์ตของ TTB Smart Port หรือ TSP เนี่ยนะคะคือเขาแบ่ง asset class ออกมาเยอะมากเอาเป็นว่าเป็นกรุ๊ปก็คือเป็นตราสารทุนตราสารหนี้ alternative แล้วก็ currency นะคะทีนี้ในแต่ละไส้ในของแต่ละ asset class เองมันก็มีสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปวิเคราะห์เยอะมากนะคะเป็นหุ้นประเภทไหนล่ะหุ้นภูมิภาคไหนธีมไหนประเภทไหน defensive หรือ growth นะคะหรือว่าตัวของ fixed income เองนะคะหุ้นกู้ภาครัฐภาคเอกชนมีหลักประกันไหม duration เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมในตอนนี้ alternative currency ก็เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าภาพรวมของทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกมาเฟ้นหาสิ่งที่ดีที่สุดในจังหวะเวลานั้นนะคะแล้วก็มาอยู่ในตัวของ TTB Smart Port ภายใต้การบริหารจัดการของอามุนดีนั่นเองSo this TSP portfolio will diversify for you so that it takes your time off. You can spend your time with your children, grandchildren. You spend your energy on your business. Let us do the investment decision for you. Let us do the asset allocation for you. Let us do all this dirty work for you. This is the job of these TSP funds. ง่ายๆค่ะเอางานพวกนั้นความซับซ้อนความวุ่นวายเหล่านั้นให้มืออาชีพเขาบริหารจัดการไปคุณจะได้มีเวลาไปทำในสิ่งที่คุณถนัดมีเวลาอยู่กับครอบครัวนะคะเพราะว่ามืออาชีพของอาบุญดิก็จะคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดมากระจายการลงทุนอยู่ในพอร์ต TSP Smart แบบนี้ให้ทุกท่านอยู่แล้วค่ะ Okay, the best of the best. This is how we invest. We choose global asset managers. We choose specialized boutique. We even choose dedicated Thai asset managers. And these are some of your funds that is inside these portfolios. JP Morgan, BlackRock, Schroders, K Asset, you have Tisco,
All this is an amalgamation of the best asset managers out there to create these beautiful, diversified funds of funds. คีย์ก็คือเขาเลือกมาจากไหนเขาเลือก base in class กองทุนจากทุกเลเวลของบริษัทจัดการกองทุนที่มีความเชี่ยวชาญในภาพนั้นๆนะคะอย่าง global asset manager บอกชื่อไปแล้ว JP Morgan BlackRock Schroder ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ special boutique fund house ไหนที่ถนัดเรื่องอะไรทางอมุนดีเองก็มีความสามารถในการไป access โอกาสที่จะพานักลงทุนไทยไปเข้าถึงโอกาสที่แบบบางทีมันก็ยากสำหรับนักคนไทยที่จะเข้าถึงโอกาสแบบนั้นนะคะรวมไปถึง fund house local ในประเทศที่เชี่ยวชาญในแต่ละภูมิภาคที่แตกต่างกันไปอย่างเราอยากลงทุนหุ้นไทยเราก็เชื่อมั่นบลจ.ไทยก็ใกล้ตลาดมากกว่าถูกไหมคะเขาก็มีความร่วมมือกันอย่างทั้ง East Spring Investment นะคะตัวของ KTM Care Asset กรุงศรี Asset นะคะก็มีครบหมดค่ะ And then this is a term that I collected from all the traders around the world. 90% of the traders out there lose 90% of their capital in 90 days. Okay? You talk to any trader, they will tell you this. 90% of the traders lose 90% of their capital in 90 days. Why I'm doing this? Because investment is not trading. In trading, you trade. You try to time the market. So in time wrongly, there's a transaction cost. You time wrongly, there is a cost. So it's been proven or not, it has been shown that 90% of the traders lose 90% of their capital in 90 days. So investment is for the long term, not short term. Don't buy today hoping to make 100% return next month. It's going to be very, very, very difficult. It can happen once, but it can never happen all the time. ภาพนี้นะคะจะบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสที่เรื่องของการลงทุนระยะยาวค่ะเพราะนี่เป็นสแตทที่เกิดขึ้นจริงจากเทรดเดอร์ทั่วโลกที่คุณเดวิดไปเก็บมานะคะเขาบอกว่า 90% ของนักเก็งกำไรหรือเทรดเดอร์เนี่ยจะเสียเงินกว่า 90% ของเงินต้นตัวเองภายในระยะเวลา 90 วันนะแปลว่าอะไรแปลว่าเขามองว่าการลงทุนไม่ใช่การเก็งกำไรค่ะคุณสามารถทำผลตอบแทนได้ 100% ภายในข้ามคืนทำได้ไหมทำได้แต่โคตรยากหรือยากมากๆนะคะและถึงแม้คุณทำได้มันก็จะไม่ซัสเทนมันก็จะไม่ยั่งยืนคุณทำซ้ำได้หรือเปล่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่มันพิสูจน์มาแล้วนะคะว่าการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนในการสะสมความมั่งคั่งของทุกคนมันคือการลงทุนระยะยาวค่ะ So this is a chart that tells you about buying for the long term. Every $1 invested in the S&P index since 1970, again 50 years ago. $1 invested in S&P 50 years ago, if you buy and hold, it will give you a return of $228. Okay? You just buy S&P, you just put it in your safe. 50 years later, you open your safe, it's worth $228. But if you try to time the market, and you miss the first 10% or first 10 months, your $1 will return you only $70. If you try to time the market and you miss the best 20 months, your $1 will return you only $24. And again, if you time the market and you miss the best 30 months, $1 will only give you $11 return over the past 50 years. คีย์ของหน้านี้คือการ stay invest ค่ะอย่า timing market หรืออย่าไปจับจังหวะตลาดนะคะถ้าคุณเอาเงิน1เหรียญนะคะลงทุนใน S&P ตั้งแต่ปี 1970 คือ 50 ปีที่แล้วนะคะวางไว้เฉยๆซื้อและถือยาวไปคุณจะได้ผลตอบแทน228เหรียญกลับคืนมาจากเงิน1เหรียญแต่ถ้าคุณเนี่ยจับจังหวะตลาดแล้วพลาด10เดือนที่ดีที่สุดผลตอบแทนจะเหลือแค่70แล้วก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆตามนี้ค่ะ This is another chart that tells you if you invest $10,000 in 1973 till today, 50 years. 1973, you invest $10,000. If you hold it to the end, that $10,000, even at the bottom, at this point, that $10,000 is worth $514,000. Okay? This chart tells you in the dot-com crisis, even at the bottom of the dot-com crisis, that $10,000 that you invested in 1973, at the bottom of the dot-com crisis, you still make 10 times return, $106,000. At this, let's say talk about
global financial crisis. $10,000 invested in 1973 to 2008 is going to give you a return of 115,000. So if you were to go long term, your return will naturally compound itself. ภาพนี้นะคะเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าในรอบ 50 ปีที่ผ่านมาซึ่งเราก็ผ่านมาหลายวิกฤตเศรษฐกิจแล้วเนี่ยนะคะถึงแม้ถ้าคุณลงทุนในปี 1973 50 ปีที่แล้วด้วยเงิน 10,000 เหรียญนะคะถึงแม้คุณจะไปขายที่จุดต่ำสุดของรอบนะคะคุณก็ยังได้ผลตอบแทนเนี่ยนะคะเนี่ยจาก10,000เป็น500,000 เหรียญนะคะอันนั้นคือถือแล้วก็ไปขายที่ bottom นะคะหรือถ้าไปขายตอน bottom ของปี.com crisis เนี่ยปี 2003 เนี่ยนะคะในช่วงนั้นเนี่ยก็ยังได้เป็น10เด้งอยู่ดีอันเนี้ยแค่ซื้อแล้วถือไม่ต้องtimingอะไรเลยนะคะมันพิสูจว่าอะไรมันพิสูจว่าการ compound หรือการทบต้นที่เกิดขึ้นนะคะในตลาดทุนเนี่ยมันมีอยู่จริงและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ควรtimingตลาดและเราควรจะมีการลงทุนระยะยาวแล้วก็ stay in base ค่ะThis chart has got two more points I want to highlight. What is this negative 48% here in .com? What is this negative 57 here in subprime? What is this negative here in the COVID-19? This one tells you at the peak of the .com, before the .com peak, if you buy here and you sell at the bottom, you lose 48%.In the subprime crisis, global financial crisis, at the peak in 2007, if you buy at the peak, and because you're thinking short term and not long term, you sell at the bottom, you lose half your capital. This is what it says here on the negative numbers. แล้วตัวเลขติดลบนะคะที่เป็น point สำคัญในนี้ที่อยากให้ทุกคนเห็นก็คืออย่างตัว .com เนี่ยเรานับจากพีคนะคะถ้าเราไปลงทุนในจังหวะที่ตลาดมันพีคแล้วถือมาเนี่ยเราจะเงินหายไปครึ่งนึงเช่นเดียวกันกับ subprime นะคะที่เงินหายเกินครึ่งเหมือนกัน So don't look at short term. Don't look at 2 years, 1 year, 1 year, 1 year. Look longer term. Okay? So even if you buy at the peak of the .com and the thing crashed down 50%, hold it because if it's a good quality fund, over longer term, it will generate the positive returns for you. So think long term. คุณเดวิดบอกว่าภาพนี้กำลังจะบอกว่าอย่ามองระยะสั้นค่ะถึงแม้เราจะซื้อที่ยอดดอยก่อนนะตอนพีคนะของ .com ใช่ไหมคะแล้วตลาดมันเจอ crisis วิกฤตบับเบิ้ลมันแตกนะคะแต่ลองถอยออกมามองภาพใหญ่ค่ะเห็น return ข้างหลังมันไหมคะถ้าเราลงทุนในกองทุนที่คุณภาพดีจริงนะคะเป็นกองทุนที่เฟ้นหาและตอบโจทย์คุณภาพที่เป็นบริษัทคุณภาพที่ตอบโจทย์ผลตอบแทนระยะยาวให้เราได้จริงๆเนี่ยภาพการลงทุนระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เป็น reward ให้กับเราในการทนลงทุนนะคะ stay invest ในรูปแบบนี้ค่ะ So in summary, this is what I'm going to talk about. Respect your investment horizon. Okay? Don't let your long-term strategy, long-term objective be affected by short-term noises.Any short-term noises, you got to look at strategy again and say, how then do I rebalance or do I have to rebalance? Look at the long-term strategy. Respect your investment horizon. How many years ahead you want to invest for your future generation? ประเด็นแรกสำหรับการสรุปครั้งนี้ดูเขาเรียกว่าไทม์ไลน์ของตัวเองนะคะระยะเวลาการลงทุนที่ลงทุนได้ของตัวเองอย่าให้อะไรก็ตามที่มันเป็น noise ระยะสั้นมาทำให้เราเนี่ยพลาดโอกาสสร้างผลตอบแทนระยะยาวดูว่าเราเหลือเวลาในการลงทุนอีกเท่าไหร่แล้วมองภาพใหญ่ให้ออกแล้วมองการลงทุนระยะยาวให้เป็นคอที่สำคัญในการตัดสินใจลงทุนของเราค่ะ It is like you invest property. You don't buy property today. 1 year later, you sell at 10%, 20% return. No, you buy the land. The land, you keep it for your future generation. So this is a long-term strategy. You must do it for your investment. All right?Respect diversification. Remember, property is about location, location, location. Investment is about diversification, diversification, diversification. Right? Try to diversify to a certain optimal level so that your return per risk level is higher at the optimal level.
นอกจากอดทนนะคะกับการลงทุนระยะยาวตามเป้าหมายของเราเห็นภาพใหญ่แล้วอีกส่วนที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของการกระจายความเสี่ยงอยู่สม่ำเสมอนะคะการลงทุนเนี่ยอย่างที่บอกไปคีย์สำคัญมันไม่เหมือนกับการลงทุนใน property ที่ location คือส่วนสำคัญถูกไหมคะแต่การลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วคือคีย์เหมือนกันเนาะอสังหาต้องดูทำเลใช่ไหมแต่ว่าตัวของการลงทุนเนี่ยต้องกระจายความเสี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นคีย์ในการที่จะทำให้เราได้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวนะคะก็คือการกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ And then have a regular investment plan. Don't time the market. Don't try to say today market is down, I buy. Tomorrow market is up, I sell. No, have a regular investment plan. Every month you put in 1,000 or every quarter you put in 10,000. Have a regular investment plan so that you don't time the market.And that one is like a forced savings. At the same time, gives you a very long-term objective of how you want this portfolio to generate a certain return for you. ที่สำคัญค่ะลงทุนอย่างสม่ำเสมออย่าจับจังหวะตลาดนะคะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรมีวินัยกับตัวเองในการใส่เม็ดเงินลงทุนเข้าไปเพื่อให้ตอบโจทย์เป้าหมายใหญ่ที่เราวางไว้ตั้งแต่แรก And respect processes. What do you mean by respecting processes?In Amundi Asset Management, we are very disciplined. We are very systematic. We come up with a model, and the model tells us it is the right time to buy, we buy. The model tells us it's time to be conservative, we will remain conservative. These processes is a team effort. We do not let the market affect our emotion. When emotion comes into play, you react. Oh, market is down, then you start panicking and you start selling.which may not be the right thing to do. So respect processes, respect a disciplined process, respect a systematic process. เชื่อในกระบวนการการลงทุนนะคะเชื่อว่าสิ่งที่เราฝากเงินให้มืออาชีพดูแลเนี่ยเราเข้าใจแล้วว่าเขามีวิธีการบริหารจัดการเงินของเราอย่างไรอย่าตกใจเมื่อภาวะตลาดไม่เป็นไปตามที่เราคิดอย่าเขาเรียกว่าอย่าทำให้ตลาดหรือ noise เนี่ยมันทำให้เราออกนอกลู่นอกทางตามที่เราตั้งใจไว้Yeah, I've seen a lot of individuals, when the market goes up, they buy something, the thing goes up 10%, they sell. Sell, 10%, they are happy. They do not follow a disciplined process to understand whether this is the right investment for them for the longer term. So 10% they sell, and then guess what? Some of the issuers can continue to grow higher and higher and higher, and they start regretting, why didn't I hold? Why didn't I hold? It's useless. So respect processes.โอเคค่ะมีวินัยการลงทุนนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในกระบวนการการลงทุนของตัวเองที่จะถือให้ยาวนานเพียงพอเพื่อให้ผลตอบแทนมันตอบโจทย์เราตามเป้าหมายที่วางไว้ And lastly, respect market risk and return. Market is usually right. Okay, so respect them. Don't try to challenge the market. So you have to remove your emotions when it comes to investment. Think long term.Think about how you want to achieve your objective at your certain risk profile. And that's why this TSP Smart Portfolio will remove all these emotional biases for you. It's meant for the long term. It's meant for you, for your future generation. It takes away time off your busy schedule. It takes your energy off so that we can do the heavy lifting for you. และส่วนสุดท้ายนะคะตลาดถูกเสมอค่ะอย่าฝืนมิสเตอร์มาร์เก็ตนะคะแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราเข้าใจก่อนว่าเรากำลังลงทุนเพื่ออะไรนะคะอย่างกองนี้นะคะ TTB Smart Port เราออกแบบมาแล้วนะคะเพื่อให้เขาเรียกว่าทนทานทุกสภาวะตลาดและตอบโจทย์ทุกเป้าหมายที่ทุกคนตั้งใจไว้นะคะอย่าให้อารมณ์นะคะมาเป็นตัวนำในการตัดสินใจลงทุนและทำให้คุณนั้นออกนอกเส้นทางที่คุณวางแผนไว้ว่าคุณจะมีอิสรภาพหรือว่าไปถึงเป้าหมายทางการเงินที่คุณคิดไว้นั่นเองค่ะขอบคุณครับ Thank you very much นะคะโหคุณเดวิดเตรียมมาให้น่ารักมากเลยนะคะ